A veces, cuando el invierno se alarga demasiado y el viento se cuela por las rendijas de esta cabaña, el fuego del hogar parece hablar. Cruje la madera húmeda, se queja, respira, y entonces vuelvo a oler el mar. No el de ahora, manso y cansado, sino aquel otro mar que conocí cuando todavía era joven y no sabía que el océano también tiene memoria. Era una noche sin luna, tan fría que el aire cortaba la piel como el filo de un ancla. En el puerto, los mástiles se mecían con un gemido de cuerdas viejas, y el olor a sal y brea se mezclaba con el humo de las tabernas. Los hombres bebían para engañar el miedo antes de partir. Yo, en cambio, apenas podía tragar. Recuerdo el sabor metálico del miedo en la boca, el temblor de las manos al amarrar el saco y el sonido de las olas golpeando las piedras, como si el mar intentara advertirnos que no lo hiciéramos. Nuestro barco se llamaba La Spectra, viejo, de madera negra, con un mascarón que ya había perdido la mitad del rostro. Éramos 20 hombres, algunos con más años que dientes, otros apenas con la barba recién salida. El capitán, un tal Murier, hablaba poco. Decían que había visto más tempestades que amaneceres y que desde la última no había vuelto a dormir sin una botella de ron al lado. Cuando subí a bordo, me miró con esos ojos pálidos, duros como el hielo del norte, y dijo: «Si el mar te acepta, sobrevivirás, si no, que los peces te tomen pronto». Nadie se rió. Partimos al amanecer, aunque el cielo seguía oscuro. El sol parecía haberse escondido detrás del horizonte y el agua tenía un color espeso, casi negro. Durante los primeros días, todo fue silencio. El mar respiraba lento, el viento dormía. Los hombres murmuraban canciones viejas, supersticiones para mantener alejada la mala suerte. Yo aprendí pronto que en el mar el silencio puede ser más peligroso que la tormenta. Una noche, al 7.º día, el viento cambió. Desperté por el crujido de los mástiles y el silbido de las velas al desgarrarse. Salí a cubierta y vi cómo el cielo se había tragado todas las estrellas. No quedaba ni una, solo la oscuridad. El mar hervía, pero sin espuma. Se levantaban olas que no rugían, que solo miraban. Así lo sentí, como si el océano nos estuviera observando, esperando algo. Murié gritó órdenes que el viento se llevó antes de que llegaran a nadie. Recuerdo haber atado las cuerdas con manos entumecidas, el rostro mojado de agua y sal, sin saber si era lluvia o el propio mar subiendo a buscarnos. Las olas golpeaban el casco y el barco gimía como un animal herido. En algún momento, no sé cuánto después, el cielo se partió en dos. Un relámpago iluminó todo. Vi el rostro del timonel pálido como un muerto, los ojos abiertos en terror, y detrás de él algo enorme, algo que se movía bajo el agua, apenas visible por un instante, pero tan real como el aire que respiraba. Nunca supe si fue un truco de la tormenta o si de verdad había algo allí. Algunos dicen que el mar refleja nuestros propios miedos. Pero aquel brillo era distinto.
no venía de arriba, sino de abajo. Una luz verdosa, pulsante, que seguía el barco como si nos olfateara. Cuando la tempestad se calmó, al amanecer del día siguiente, el mar quedó liso, quieto como un espejo. Nadie hablaba. Los rostros eran grises, los labios secos. Nadie quiso comentar lo que había visto, pero todos sabíamos que el mar no había terminado con nosotros. No aún. Por la tarde, uno de los marineros, un tipo tuerto llamado Soren, señaló hacia el horizonte. —¿Ven eso? —murmuró. Todos seguimos su dedo. A lo lejos, sobre la línea del agua, se alzaba algo que parecía una sombra, redonda, enorme, inmóvil. No era una nube, no se movía con el viento, parecía esperar. Murier bajó el catalejo sin decir palabra. Solo escupió al suelo y mandó virar hacia el este, antes de que anochezca. Pero el sol ya había desaparecido, aunque aún no era de noche. Esa fue la primera vez que escuché el nombre que más tarde me acompañaría por el resto de mis días. El puerto de los silencios. Un lugar del que los viejos pescadores hablaban sin mirar a los ojos. Un punto perdido entre las corrientes del norte, donde, decían, el mar guardaba a sus muertos en pie, como si todavía esperaran regresar. Esa noche no dormimos. El silencio era tan denso que se podía cortar. Los hombres encendieron velas, no por fe, sino por miedo. Nadie se atrevía a tocar el agua, ni siquiera para lavarse. Y yo, sentado junto al mástil, con el corazón latiendo tan fuerte que parecía querer escapar del pecho, juraría que escuché algo muy lejos, un canto, apenas un suspiro entre las olas. El capitán dijo que eran los vientos del norte, pero yo sabía que el viento no canta con voz humana. Y desde entonces, muy de vez en cuando la noche se vuelve demasiado larga y el fuego cruje igual que aquel, me parece oírlo otra vez. Ese murmullo que sube desde el fondo, buscando a quien aún recuerde su melodía. Quizás fue solo un sueño de juventud, o quizás no. El mar nunca olvida. Han pasado muchos años desde aquella travesía, pero todavía recuerdo el frío de esas aguas. No era un frío que mordiera la piel, sino uno que entraba despacio, que se filtraba en los huesos hasta que ya no sabías si seguías vivo. Era el hielo del norte, el que se mueve por debajo del mar, lento y paciente, como una bestia dormida. Después de la tormenta, navegamos sin rumbo fijo durante días. El sol apenas se levantaba una hora antes de desaparecer detrás de las nubes, y el horizonte se confundía con la niebla. Todo era gris. El mar, el cielo, nuestras caras. En los barriles, el agua empezaba a congelarse. En las sogas se formaban cristales diminutos que tintineaban con cada movimiento del barco. Una mañana, el vigía gritó algo desde el nido del cuervo. No entendimos al principio, solo un murmullo ahogado por el viento. Subí la mirada y vi su silueta inmóvil, con la mano temblando
y el catalejo fijo hacia el oeste. Morié subió al puente, se llevó el anteojo al ojo, y lo que vi después aún me acompaña cada noche que cierro los míos. A lo lejos, entre bloques de hielo, había algo mirando. No era una sombra ni un reflejo del sol, porque el sol ya no salía. Era un círculo perfecto, enorme, tan grande como el barco entero, y brillaba bajo el agua como si una luna hubiera quedado atrapada allí abajo. Un ojo. Nadie dijo nada al principio. Solo el silencio. Otra vez. El barco siguió su curso, pero aquel ojo no desaparecía. Seguía bajo nosotros, moviéndose con nosotros. Por horas. Algunos juraron que lo vieron dilatarse, como si respirara. Otros decían que era una ilusión, un juego de luces entre el hielo y el agua. Pero en el fondo, ninguno se atrevía a mirar demasiado tiempo. Yo sí lo hice. No sé por qué. Tal vez porque era joven, o porque algo dentro de mí quería entender. Me incliné por la borda y lo vi claro. Un iris pálido, inmenso, con reflejos verdosos, y dentro de él una sombra que parecía moverse. No había párpado, no había rostro, solo el ojo, vigilante, callado. De pronto, el timonel perdió el control del rumbo. El barco giró bruscamente, las velas crujieron y la proa golpeó contra una capa de hielo. Caí al suelo, me abrí la ceja contra una cuerda tensa. La sangre goteó en la madera y por un instante sentí que el mar la olía. Esa noche nadie durmió. Encendimos antorchas y las colgamos a lo largo del casco, como si la luz pudiera protegernos. Algunos hombres rezaban, otros murmuraban canciones viejas que hablaban de dioses que habitan bajo las aguas. El capitán, en silencio, se quedó mirando el horizonte, bebiendo a tragos largos. Cuando el sueño finalmente nos venció, llegaron los sueños. Todos soñamos con lo mismo, un abismo inmenso, un resplandor bajo el hielo y un ojo que se abría lentamente hasta llenar todo el cielo. Algunos despertaron gritando, otros con lágrimas. Yo no grité, solo me quedé quieto, porque sabía que no era un sueño. Al amanecer, el mar estaba tranquilo. Ningún rastro del ojo. El hielo se había desplazado y dejaba un pasillo claro hacia el norte. Morié ordenó seguir por allí, como si el propio mar nos indicara el camino. Nadie discutió. Era mejor obedecer que pensar. Con el paso de los días, sin embargo, las cosas empezaron a cambiar. Soren, el tuerto, comenzó a hablar dormido. Murmuraba en una lengua que ninguno conocía, un idioma que parecía hecho de burbujas y golpes de agua. Otro marinero, el más joven, juró haber visto algo moverse bajo su hamaca, como si el suelo respirara. Yo intenté no pensar, pero cada vez que miraba el horizonte, tenía la sensación de que algo, allá abajo, seguía observando. No sé cómo explicarlo. No se trataba de miedo. Era más profundo, como si el mar supiera quién era cada uno de nosotros.
Una noche, mientras todos dormían, salí a cubierta. El viento había cesado. El barco avanzaba en un silencio espeso. Me acerqué al borde y miré hacia abajo. No había reflejos, no había luz. Hasta que lo vi otra vez, el ojo, más cerca. Y entonces, por primera vez, me pareció que parpadeaba. No grité, no podía. La garganta se me cerró como si el aire se hubiera congelado en ella. Me quedé allí, observando cómo una línea de burbujas ascendía lentamente desde las profundidades, como si la criatura, o lo que fuera, estuviera respirando. Y justo antes de desaparecer, el ojo giró, me miró, sentí que algo me atravesaba. No fue un pensamiento ni una emoción, sino una certeza. El mar estaba vivo y había recordado mi rostro. Al amanecer intenté contarlo. Nadie quiso escuchar. El capitán me ordenó callar para no maldecir el viaje, pero noté cómo sus manos temblaban cuando sujetaba la brújula y cómo miraba el agua con una mezcla de respeto y terror. Pasaron 3 días más antes de que el hielo se abriera del todo y entráramos en mar libre. Algunos creyeron que estábamos a salvo, pero yo supe desde ese instante que lo que habíamos visto no se quedaría allí, que cuando el océano abre un ojo, no lo cierra nunca del todo. Esa noche, mientras intentaba dormir, escuché bajo la madera un leve golpeteo, como uñas rasgando el casco desde el fondo. Pensé que era el viento o el hielo chocando, pero luego lo oí de nuevo. 3 golpes. Pausa. 3 más, como si alguien, allá abajo, llamara por mi nombre. Desde entonces, no he vuelto a mirar al mar sin pensar que debajo de ese azul infinito, alguien me está mirando también. El silencio duró varios días, como si el océano mismo estuviera recuperando el aliento después de mirarnos. Nadie mencionó el ojo, ni las sombras bajo el hielo. Hacía frío, un frío distinto. No venía del aire, sino del agua, del fondo. El capitán decía que habíamos cruzado el límite de las rutas conocidas, que nos encontrábamos en territorios del norte que no figuran en los mapas. Los hombres lo escuchaban sin fe. El ron se acababa, la carne salada apestaba, y el sueño ya no traía descanso. Las noches eran las peores. El viento dejó de soplar. Solo quedaban las olas pequeñas, golpeando el casco con un ritmo casi humano. 1, 2, 3. Pausa. 1, 2, 3. Como si el mar respirara. La primera vez que escuché los cantos, pensé que era el viento colándose entre los mástiles. Una melodía débil, apenas un susurro. Pero luego se hizo más clara, más cercana, y pude distinguir una voz. Era femenina, suave, antigua. No cantaba palabras, sino un lamento que parecía venir de antes del lenguaje. Me levanté, salí a cubierta y vi a Soren, el tuerto, de pie en la proa.
Su cuerpo se balanceaba como si siguiera el compás invisible del canto. ¿Lo oyes?, me preguntó sin girarse. No respondí. Tenía miedo de que al decirlo en voz alta se volviera más real. Esa noche casi nadie durmió. Algunos juraron haber oído coros, otros dijeron que eran los huesos del barco que crujían bajo la presión del hielo. Pero al amanecer, uno de los hombres, el más joven, el de la hamaca que se movía sola, no apareció en cubierta. Lo buscamos por todo el barco hasta que alguien gritó desde la popa. Flotaba en el agua, con los ojos abiertos y una sonrisa serena en el rostro. Sus manos estaban extendidas, como si hubiera intentado abrazar el mar. Lo subimos, lo tendimos sobre la cubierta, y al retirar el gorro, vimos que le faltaban los pabellones de las orejas, rasgados, como si algo los hubiera arrancado limpiamente. El capitán ordenó cubrir el cuerpo y seguir navegando. Nadie protestó. El silencio se volvió más espeso que el aire. A cada movimiento del barco, parecía que el mar nos observaba, esperando el próximo. Esa noche, otra vez los cantos, más fuertes, más hermosos. No sabría describirlos, pero tenían una dulzura que dolía. Era como si alguien llamara por tu nombre, no con palabras, sino con la idea de tu voz. El sonido se colaba por las maderas, vibraba en las cuerdas y se metía en los huesos. Algunos hombres lloraban mientras dormían, otros reían sin motivo. Yo no podía dormir. Cada vez que cerraba los ojos, veía el mismo sueño, una mujer de cabellos flotando bajo el agua, su piel tan pálida que casi era luz. Cantaba sin mover los labios, y cada nota hacía temblar el fondo del mar. En su pecho había un hueco, una herida que no sangraba, pero de la que salía un resplandor azul. Cuando desperté, el barco estaba detenido, no por decisión del capitán, sino porque el viento había desaparecido. El mar era una planicie perfecta, sin una sola ola. Las velas colgaban muertas y la brújula giraba sin sentido. Murié bajó la mirada y murmuró algo que nunca había escuchado en su voz. Miedo. Nos hemos detenido sobre un abismo, dijo. Y el abismo nos ha escuchado. Los hombres empezaron a murmurar oraciones. Otros arrojaron monedas al agua, como ofrendas. Pero yo solo podía mirar hacia abajo, al espejo oscuro del mar. Y allí, entre sombras, creí ver rostros. Cientos de ellos. Rostros de mujeres, de niños, de viejos marineros con los labios abiertos, cantando sin aire. No sé si lo imaginé o si realmente estaban allí, pero sentí un impulso, una llamada. Me incliné demasiado. Soren me sujetó del brazo. «No escuches», me dijo. «Si los escuchas demasiado, no vuelves». Su voz temblaba. Él lo sabía. Ya los había escuchado antes. Esa noche, el canto se transformó. Ya no era una melodía, era un diálogo. A veces, entre las notas, creía entender palabras. Algo como recuerda, devuelve, despierta. Palabras que no tenían sentido,
pero que me quemaban el pecho. Entonces, uno de los hombres, no recuerdo su nombre, creo que era Baptiste, se levantó sin decir nada y caminó hacia la borda. Nadie lo detuvo. Saltó, en silencio. No hubo gritos ni chapoteos, solo el sonido de algo cayendo en la nada. Cuando el amanecer llegó, el mar volvió a moverse. El viento regresó, débil, como si nada hubiera pasado. Pero sabíamos que no era el mismo mar. Encontramos el cuerpo de Baptiste al día siguiente. Flotaba como el otro, con la misma sonrisa. Esta vez no lo subimos. Murier ordenó dejarlo ir. «El mar toma lo que es suyo», dijo. Yo me quedé mirando hasta que desapareció entre las olas. Y juro que por un momento el agua alrededor de él pareció brillar con un tono plateado, como si alguien, allá abajo, lo recibiera con ternura. Desde entonces, cuando el viento se detiene y el silencio se alarga demasiado, escucho aquellos cantos otra vez. No vienen del mar, sino de algún lugar dentro de mí, como si el océano me hubiera dejado un fragmento de su voz. Y a veces, en mitad de la noche, creo oírla pronunciar mi nombre, no con furia ni con dolor, sino con una dulzura insoportable, como quien llama a un hijo que se ha perdido hace mucho tiempo. Quizás eso es lo que el mar hace con todos los que lo miran demasiado. Nos canta hasta que olvidamos quiénes somos, hasta que recordamos que alguna vez también fuimos suyos. El viento volvió una semana después, pero no trajo alivio. Soplando desde el norte, olía a hierro y a sal vieja, como si arrastrara el aliento de los muertos. El cielo estaba tan bajo que parecía rozar las velas, y el mar se había vuelto de un color gris verdoso, espeso, sin reflejos. El capitán Murier decía que nos acercábamos a los límites del mundo conocido. Los hombres evitaban mirar al horizonte, temiendo ver algo que no debía existir. Fue entonces cuando lo vimos. Era de madrugada, aunque la palabra día ya no significaba nada en aquellas latitudes. La bruma lo cubría todo. Podías extender la mano frente a ti y perderla de vista. De pronto, el barco se estremeció, como si hubiera chocado contra algo inmenso bajo el agua. El golpe no vino de abajo, sino de los costados. Algo nos rozó, no un trozo de hielo, no una corriente, algo vivo. El casco crujió, las cuerdas vibraron, y un silencio absoluto cayó sobre la tripulación. Nadie se movía. Escuchamos un sonido grave, profundo, como un gemido que parecía venir de todas partes a la vez. No era el viento, era un llamado. Soren fue el primero en subir al mástil. Gritó algo, pero el viento se lo tragó. Cuando bajó, el color se le había ido del rostro. Solo dijo una palabra: ballena. Pero lo dijo con una voz que no pertenecía al asombro, sino al terror. Nos acercamos a la borda y allí, entre la bruma, emergió una sombra blanca, gigantesca, más larga que el barco y ancha como un pueblo entero. Su piel era pálida,
marcada por cicatrices oscuras que parecían mapas. No tenía la suavidad de las ballenas comunes, sino la textura de una roca viva, antigua, como si hubiera sobrevivido a siglos de maremotos. Miles de aves revoloteaban sobre ella, graznando sin cesar, como si la siguieran desde hacía años. El capitán la observó con el catalejo, y por primera vez en todo el viaje lo vi persignarse. «No es una ballena», murmuró. «Es el hijo del mar muerto». Nadie entendió lo que quiso decir, pero nadie preguntó. Todos lo sentimos. Esa criatura no pertenecía al mundo de los vivos. Nadaba despacio, en círculos, bajo el barco, como si nos olfateara. A veces se sumergía y el agua se iluminaba con un brillo fosforescente, como si su cuerpo almacenara la luz de las profundidades. Otras veces emergía lo suficiente para que viéramos su ojo, un abismo lechoso, sin pupila, tan grande como un velero. El sonido que emitía era como un lamento. No un rugido, no un canto, sino un quejido que hacía vibrar los huesos. Los hombres se tapaban los oídos. Uno de ellos, Lemaitre, se arrojó al suelo llorando, rogando que lo mataran antes de que el mar lo hiciera. El capitán intentó mantener el control. Gritó órdenes, pero la voz le temblaba. Ordenó preparar los arpones. Nadie quería tocar las armas. «Es un presagio, no un animal», gritó Soren, pero Murié no escuchaba. Quizás sabía que la única forma de vencer el miedo era atacar. Cuando el primer arpón se clavó en su carne, el mar cambió de color. No fue solo sangre. Fue como si el océano mismo se enfureciera. La criatura se agitó, levantando una ola tan alta que nos arrojó a todos contra el mástil. El cielo rugió y las aves escaparon en una nube negra. En ese instante comprendí que habíamos cometido un error que el mar no olvidaría. La criatura no huyó. Se sumergió lentamente, dejando tras de sí una espuma densa, teñida de rojo oscuro. Durante horas, el agua siguió moviéndose, respirando, como si algo gigantesco nos rodeara desde las profundidades. El viento se detuvo. El silencio volvió. Pero ya no era el silencio del hielo o del miedo. Era el silencio de algo que espera. Esa noche, el capitán no habló. Se encerró en su camarote con una botella y el cuaderno de bitácora. Al amanecer, cuando lo busqué, lo encontré dormido sobre el escritorio, con una frase escrita a medio terminar. Cuando el mar sangra, no hay retorno. Los hombres estaban inquietos. Algunos decían haber oído golpes bajo el casco. Otros juraban que el barco se movía sin viento. Uno de ellos, el cocinero, se despertó gritando que el mar respiraba dentro del camarote. Y entonces la vimos de nuevo. No toda, solo un fragmento, una sombra enorme cruzando bajo el agua, más rápida que cualquier corriente. No había duda. Nos seguía. Yo, que antes había sentido miedo, empecé a sentir algo distinto. No terror, sino un extraño respeto. Aquello no era una bestia, era algo más antiguo que nosotros, algo que recordaba un tiempo en que los hombres aún no existían.
Esa madrugada subía a cubierta solo. El mar estaba quieto y la luna, la primera en semanas, se reflejaba sobre el agua como una moneda de plata. Allí, justo debajo del reflejo, vi moverse la sombra, lenta, majestuosa, y por un instante pensé que me miraba. No sé por qué, pero levanté la mano, como quien saludas a un viejo dios. Y lo juro, el mar respondió. Una onda suave, un leve movimiento, como un gesto de reconocimiento. Desde entonces supe que aquella criatura no había venido a destruirnos. Había venido a recordarnos algo. Algo que los hombres olvidaron cuando empezaron a llamar monstruo a todo lo que no entendían. Y sin embargo, aún así, el miedo siguió allí. Porque incluso cuando crees que el mar te perdona, nunca lo hace del todo. El amanecer de aquel día fue distinto. El aire tenía un olor agrio, metálico, como si el mundo entero se hubiese oxidado durante la noche. El sol no se veía, pero el cielo estaba teñido de un rojo débil, un resplandor sin origen. Las aguas, normalmente grises, parecían más densas, más oscuras. Ninguno de nosotros lo dijo, pero todos sabíamos que algo estaba a punto de romperse. Desde que el arpón atravesó la carne de la criatura, el mar no volvió a ser el mismo. Durante días, una calma antinatural se extendió por todas partes. No soplaba viento, las velas colgaban muertas, y el barco se movía sin que nadie pudiera explicar cómo. Era como si una corriente invisible lo guiara. El capitán Mourier evitaba hablar. Bebía sin descanso, y cada vez que levantaba la mirada hacia el horizonte, parecía ver algo que los demás no podíamos. Esa mañana, cuando el primer timonel gritó, ya era demasiado tarde. Desde la proa se veía una estela oscura que se movía bajo el agua, directamente hacia nosotros. Era rápida, demasiado rápida. El casco tembló. Una segunda estela apareció del lado opuesto. Y luego un sonido, ese sonido, un rugido grave, profundo, como si el mar exhalara desde sus entrañas. «¡A las armas!», gritó Mourier. Pero nadie se movió. Las ballestas, los arpones, los cañones oxidados, nada tenía sentido frente a aquello. El agua comenzó a hervir alrededor del barco. Y entonces la vimos. La misma sombra blanca, la criatura, emergiendo lentamente entre las olas teñidas de sangre. Su piel resplandecía, pero ya no era blanca. Era de un tono rojizo, como si la herida que le habíamos causado se hubiese abierto hasta teñir todo el océano. La superficie bullía de burbujas y un olor a hierro llenó el aire. Los hombres comenzaron a rezar, algunos a gritar. Soren cayó de rodillas, murmurando entre sollozos: «Le hemos abierto la garganta al mundo». El capitán levantó el segundo arpón con las manos temblorosas. «¡Disparen!», rugió. Pero el disparo nunca llegó. Un trueno, o algo parecido a un trueno, estalló bajo el mar. La criatura desapareció, y un instante después, una ola gigantesca se levantó desde las profundidades,
rugiendo como una montaña que despierta. El barco fue arrojado por el aire. Sentí el impacto en los huesos, el cuerpo golpeando contra la cubierta, el mundo girando sobre sí mismo. No sé cuánto tiempo pasó. Cuando abrí los ojos, el mar había cambiado de color. Era rojo. No por el reflejo del cielo, sino porque realmente sangraba. La espuma tenía un brillo oscuro, espeso, y cada ola dejaba tras de sí un rastro de burbujas, como si respirara con dificultad. «¿Qué es eso?», preguntó alguien, pero nadie contestó. Todos lo sabíamos. No era solo sangre. Era el mar mismo derramándose, como si algo dentro de él hubiera sido herido más allá de toda cura. A lo lejos, las aves huían en dirección al sur. El viento olía a carne podrida. Y debajo de nosotros se oía un retumbar constante, como tambores lejanos. El capitán decía que eran corrientes volcánicas, pero ninguno lo creyó. Era un sonido demasiado rítmico, demasiado vivo. Al caer la noche, las luces del horizonte comenzaron a moverse. Eran destellos azules, verdes, violetas, que ascendían desde las profundidades como brasas en el agua. El mar iluminado parecía un cielo invertido. Soren decía que eran almas. Murié que eran gases. Yo no decía nada, solo miraba. En algún punto de la madrugada, el viento volvió. Pero no era el mismo. Soplando desde el norte, traía consigo un rumor de voces. No eran humanas, ni tampoco el eco del mar. Eran más profundas, más antiguas. A veces creí distinguir palabras, pero en un idioma que ningún hombre había pronunciado jamás. Y entonces sucedió. Una grieta se abrió en el horizonte. No una grieta del cielo, sino del mar. Las aguas se separaron durante un instante, dejando ver algo abajo, un resplandor rojo que palpitaba, como si el océano tuviera corazón. La criatura, el hijo del mar muerto, como lo llamó el capitán, emergió una vez más. Pero esta vez no estaba sola. A su alrededor, decenas de sombras inmensas se movían bajo la superficie, girando en círculos, levantando espuma y fuego líquido. El mar rugía, las olas parecían muros, y nosotros, diminutos, arrojados de un lado a otro, sin control, sin esperanza. Recuerdo haber gritado su nombre, el nombre que no tenía, pidiendo perdón, como si el océano pudiera oírme. Quizás lo hizo, porque de pronto el rugido cesó. La criatura se detuvo. Todo quedó en silencio. El agua, sin embargo, seguía roja. Y en ese silencio absoluto escuché algo que nunca olvidaré. Un latido. No el de mi corazón, sino uno que venía de abajo, profundo, inmenso, que hacía temblar el aire y las tablas del barco. Un ritmo antiguo, pesado, que parecía marcar el pulso del mundo. Murier estaba de pie, empapado, con la mirada perdida. «Lo hemos despertado», murmuró. «El mar no duerme, solo sueña, y nosotros lo hemos hecho soñar con sangre». Esa noche los hombres lloraron sin hacer ruido. Algunos rezaron hasta quedarse dormidos.
Otros simplemente miraron el agua, esperando que los tragara. Cuando llegó la aurora, el mar había vuelto a su color original. Ninguna mancha roja, ningún brillo extraño. Solo el silencio, otra vez. Pero sabíamos que no era el mismo mar. Lo sentíamos bajo el barco, respirando con lentitud, siguiendo nuestro movimiento. Y aunque nadie se atrevió a decirlo, todos comprendimos que el océano había aceptado nuestra ofrenda y que ahora, tarde o temprano, reclamaría el resto. Durante días navegamos sin rumbo, como si el barco se moviera por voluntad propia. El timón no respondía, las velas se hinchaban aún sin viento, y las estrellas, cuando se dignaban a aparecer, parecían girar en círculos sobre nosotros. Ninguno se atrevía a preguntar hacia dónde íbamos. Era más fácil creer que el mar nos estaba llevando a casa que aceptar que nos conducía a su corazón. Los hombres ya no hablaban. Algunos murmuraban frases sin sentido, otros se quedaban mirando al horizonte con los ojos fijos, como si vieran algo que no estaba allí. Soren, el tuerto, apenas comía. Decía que en las noches oía voces que subían desde el agua y que si uno se quedaba en silencio el tiempo suficiente, podía distinguirlas. Y lo cierto es que al caer la noche, el mar ya no era negro. La primera vez que lo vimos fue en una madrugada sin luna. Yo estaba de guardia, solo, cuando el agua comenzó a iluminarse lentamente desde abajo. No era el reflejo de las estrellas ni el brillo de algún fósforo marino. Eran luces, verdaderas luces, moviéndose en patrones que parecían casi intencionados. Verdes, azules, doradas, danzaban en espirales bajo la quilla, como si un enjambre de luciérnagas habitara el fondo del mar. Desperté al capitán. Bajó sin decir palabra. Observó en silencio durante largo rato. Luego, sin apartar la vista, murmuró: «No son criaturas, son edificios». Al principio pensé que había perdido la razón, pero cuando la bruma se levantó un poco, lo vi también. Bajo el agua, las luces no eran puntos aislados, tenían forma, calles, torres, estructuras imposibles. Una ciudad entera, sumergida, respirando bajo nosotros. El agua era tan clara que podía distinguir sus contornos. Cúpulas transparentes, arcos de piedra brillante, columnas que se perdían en la oscuridad. Y en el centro, un resplandor mayor, un núcleo palpitante, como el corazón de una bestia dormida. Los hombres comenzaron a rezar. Algunos se arrodillaron, otros lloraron en silencio. Yo solo miraba, incapaz de apartar los ojos. Había algo hermoso en aquella visión, algo que no pertenecía al terror ni a la fe, sino a una especie de tristeza antigua, como si aquella ciudad hubiese estado esperando ser recordada. Soren se acercó a mí. «¿La ves?», susurró. «Siempre ha estado ahí. Solo aparece cuando el mar sangra». Quise preguntarle qué significaba eso, pero él ya no me escuchaba. Sus labios se movían en un idioma que no conocía. Un rezo o una invocación.
El capitán intentó ordenar que nos alejáramos, pero el barco no respondía. Las velas estaban tensas, aunque no soplaba viento. Las cuerdas vibraban con una fuerza invisible. Y debajo, la ciudad seguía brillando, cada vez más cerca, como si ascendiera lentamente hacia nosotros. Entonces sucedió algo que todavía hoy me estremece al recordarlo. Entre los reflejos de aquella ciudad vi movimiento, no sombras, sino formas, siluetas humanas o algo parecido a humanas, caminando lentamente bajo el agua, iluminadas por el resplandor azul. Algunas levantaban la cabeza y juro por mi vida que nos miraban. La luz me cegó por un instante. Cuando volví en mí, tenía las manos apoyadas en la borda y los nudillos blancos. Sentí un tirón en el pecho, una fuerza suave, irresistible, como si alguien me estuviera llamando por mi nombre desde muy lejos. Oí la voz con claridad. No venía del aire, sino del agua. Tú lo recuerdas. Solo eso. Un susurro, dulce y triste. Retrocedí tambaleándome. Me cubrí los oídos, pero el sonido no venía de fuera. Estaba dentro, en la mente, en los huesos. El capitán gritó que bajaran las velas, que giraran el timón, pero el barco seguía avanzando, atraído por aquella luz que parecía expandirse. Las aguas comenzaron a hervir suavemente, no con calor, sino con energía. Parecía que el mar respiraba, que cada burbuja era un latido. Entonces, de pronto, las luces se apagaron, no poco a poco, sino todas a la vez, como si alguien hubiera soplado una llama gigantesca. La oscuridad cayó sobre nosotros como una manta. Nadie respiró. El silencio fue absoluto, y luego un único destello se encendió de nuevo. Una línea de luz azul ascendiendo desde el fondo, vertical, recta, directa hacia el barco. Era tan brillante que nos cegó. Cuando la luz tocó el casco, el barco entero vibró. No era un temblor, sino un pulso, como si algo estuviera latiendo a través de la madera. Los hombres cayeron de rodillas, cubriéndose los ojos. El aire olía a ozono, a metal fundido. El resplandor subió por el mástil, recorrió las velas y se elevó al cielo. Un haz perfecto que se perdió entre las nubes. Por un instante, el mundo entero pareció quedarse suspendido. Y entonces, nada. El mar volvió a su calma aparente. Las luces desaparecieron. El viento sopló otra vez, suave, tibio. Era como si nada hubiera pasado. Pero los rostros de los hombres lo decían todo. Habíamos visto algo que no debía existir. Esa noche nadie habló. El capitán no escribió en la bitácora. Algunos marineros se encerraron bajo cubierta y no salieron más. Soren, en cambio, se quedó en la proa mirando el agua con una sonrisa que no olvidaré jamás. Antes del amanecer, me acerqué a él. «¿Qué miras?», le pregunté. «Nos están siguiendo», respondió sin apartar la vista del mar. «Las luces no se apagan del todo,
Solo se esconden cuando las miras directo. Me incliné para ver mejor. Y sí, bajo la superficie, en la lejanía, vi pequeños destellos que se movían lentamente, como ojos abriéndose en la oscuridad. Aquella noche comprendí algo. El mar no guarda sus secretos bajo el fondo, sino justo debajo de la superficie, esperando que alguien se atreva a mirar demasiado tiempo. Nunca olvidaré la mañana en que el mar dejó de tener forma. No había viento, ni horizonte, ni cielo, solo una extensión infinita de agua inmóvil, tan lisa que reflejaba el barco como un espejo. El silencio era tan espeso que se oían los latidos del corazón de los hombres. Nadie hablaba, nadie respiraba demasiado fuerte. Parecía que el mundo se había detenido a la espera de algo. El capitán Murier permanecía en la proa, con la mirada perdida. Tenía los labios resecos y la brújula colgaba, girando sin sentido. «No estamos navegando», murmuró. «Nos estamos hundiendo sin movernos». Nadie entendió, pero todos sentimos que decía la verdad. El color del agua cambió al mediodía. Pasó del gris al verde, luego al azul oscuro, y finalmente a un negro absoluto, tan profundo que parecía absorber la luz. Y entonces, sin previo aviso, el barco comenzó a girar lentamente, como si algo gigantesco nos tomara desde abajo. Los hombres corrieron de un lado a otro, gritando órdenes inútiles. El timón no respondía. Las velas se hinchaban sin viento. Y el mar empezó a hundirse sobre sí mismo. Vi cómo el horizonte se deformaba, cómo la línea del agua se curvaba hacia abajo, creando un abismo imposible. El barco se inclinó y el ruido de la madera crujiendo llenó el aire. Algunos cayeron por la borda, otros se aferraron a lo que pudieron. Yo me arrodillé, cerrando los ojos, sintiendo que el mundo entero se doblaba. El rugido del agua fue insoportable. No era el sonido de una ola, sino de una garganta abriéndose. El mar nos estaba tragando. De pronto, todo se volvió silencio. Cuando abrí los ojos, flotábamos en una calma irreal. No había cielo, solo una oscuridad azulada que parecía venir de todas partes. El barco se balanceaba lentamente dentro de un espacio circular, una especie de caverna líquida, con paredes que giraban suavemente como si estuvieran vivas. Era hermoso, de una manera terrible. La luz que venía de arriba se quebraba en miles de reflejos, como si hubiéramos caído dentro de un ojo. Murier se levantó, tambaleándose. «La garganta del mundo», susurró. «Nadie regresa de aquí». Las palabras parecieron despertar algo. Desde las profundidades, un murmullo comenzó a subir, bajo y constante. No era un canto ni una voz. Era un sonido más antiguo que cualquier palabra. Vibraba dentro del pecho, dentro del cráneo, en la sangre. Los hombres comenzaron a llorar. No de miedo, sino de una especie de reconocimiento. Como si todos, en el fondo, supiéramos que habíamos estado allí antes. De pronto, una corriente ascendente nos levantó.
El barco subía, girando lentamente, arrastrado hacia un centro luminoso en el fondo del abismo. No podíamos resistirlo. Era como si el mar respirara y nosotros fuéramos parte de su exhalación. Vi las paredes líquidas moverse translúcidas y dentro de ellas formas, sombras inmensas, cuerpos serpenteantes que se deslizaban con elegancia monstruosa. Ninguna forma humana podría describirlas. Eran largos como montañas, brillando con luces internas, como si cada uno llevara dentro un pedazo de cielo estrellado. Una de esas formas se acercó. No tenía rostro, pero sí ojos. Dos abismos de luz pálida que nos observaron en silencio. No hubo ataque ni amenaza, solo observación. Una mirada que atravesaba el alma, que pesaba siglos. Entonces comprendí algo. No éramos nosotros quienes mirábamos el fondo del mar. Era el mar quien, por primera vez, nos estaba mirando a nosotros. El capitán cayó de rodillas, murmurando oraciones sin sentido. Soren se tapó el rostro y gritó que debía saltar, que el mar lo estaba llamando. Lo sujetamos entre todos, pero su cuerpo temblaba, y sus labios se movían pronunciando una palabra que no entendíamos. El barco seguía girando. La presión del agua era insoportable. Las tablas crujían, los clavos se soltaban. De pronto, un estallido. Una de las paredes líquidas se abrió, dejando ver algo que parecía un túnel hecho de luz y sombra, como una garganta luminosa. En su interior había movimiento, no corriente, sino vida, y en el centro, flotando como suspendido en un sueño, un ojo gigantesco, idéntico al que habíamos visto bajo el hielo. El mismo se abrió lentamente, iluminando todo con una claridad sobrenatural. Las sombras se detuvieron, el agua se volvió quieta. No había sonido, solo el pulso del ojo latiendo, como un corazón antiguo. Sentí que mi mente se rompía en fragmentos. No había miedo, solo una calma inmensa, insoportable. Vi imágenes, mares antiguos, criaturas que respiraban sin aire, ciudades que se hundían sin morir. Vi el nacimiento del océano, el primer reflejo del cielo sobre su superficie, y supe, de algún modo, que el mar estaba recordando a través de mí. El ojo parpadeó una sola vez, y una corriente de calor me atravesó el cuerpo. Sentí que todo lo humano se disolvía. El frío, la culpa, el tiempo. Por un instante fui parte del agua. Escuché lo que el mar escuchaba, respiré lo que él respiraba. Y entonces el ojo se cerró. La corriente nos empujó hacia arriba con una fuerza brutal. El barco ascendió girando, la madera rompiéndose bajo la presión. Recuerdo haber gritado, pero mi voz no sonaba como mía. Era un eco entre muchos ecos. La superficie nos recibió con violencia. El cielo reapareció, gris y ensangrentado por el amanecer. El mar estaba tranquilo, demasiado tranquilo. Los hombres jadeaban, tosiendo agua. El capitán seguía arrodillado, mirando hacia el horizonte vacío. «Nos ha dejado ir», dijo. Pero en su voz no había alivio, solo cansancio.
Yo miré hacia el agua, esperando ver luces, sombras, cualquier señal. No vi nada, solo mi reflejo. Y en ese reflejo, por un instante, juraría que no vi mis ojos, sino los suyos. Sobrevivimos. No sé cómo ni por qué. Tal vez el mar se apiadó de nosotros, o tal vez solo quiso dejarnos vivir el tiempo suficiente para entender lo que habíamos hecho. Cuando abrí los ojos, el mundo era de un blanco absoluto. No había horizonte ni cielo, solo una niebla espesa que parecía moverse como si respirara. El barco flotaba en silencio. El agua estaba quieta, demasiado quieta, sin olas, sin corriente, sin reflejos. A mi alrededor, los cuerpos de los hombres yacían en distintas posiciones. Algunos aún respiraban, otros no. No había sangre, ni heridas, solo un cansancio que parecía venir de siglos. El capitán Murier seguía de pie, apoyado en la proa, con la mirada fija en el vacío. Cuando me acerqué, sus labios se movían, pero apenas pronunciaban palabras. «No nos mató», susurró. «Nos cambió». Tenía razón. Con el paso de las horas, comprendimos que algo en nosotros ya no era igual. Soren, el tuerto, no hablaba más. Se limitaba a sonreír mirando el mar, como si entendiera un idioma que el resto había olvidado. Otro marinero, Baptiste, despertó sin reconocer a nadie. Decía que había soñado con una ciudad luminosa donde el agua tenía voz. El cocinero perdió la audición por completo, pero juraba oír el canto del mar dentro de su cabeza, como un pulso constante. Yo mismo empecé a notar cosas extrañas. No dormía, y sin embargo soñaba con los ojos abiertos. A veces, al cerrar los párpados, veía el ojo bajo el hielo, latiendo, observándome. Otras veces escuchaba el sonido del corazón del océano resonando en mis costillas, como si me hubiera dejado dentro un trozo de su memoria. Murier escribió en la bitácora que debíamos regresar. No dijo a dónde, porque ya no sabíamos dónde estábamos. Navegábamos entre bancos de niebla que parecían eternos. No había sol ni estrellas, solo una luz pálida que no venía de arriba, sino del agua. Durante días, el barco avanzó solo. Nadie tocaba el timón, nadie rezaba. El mar estaba tan quieto que se podía ver el reflejo de nuestros rostros sobre la superficie, pero algo estaba mal en esos reflejos. Los ojos no parpadeaban al mismo ritmo, y a veces sonreían cuando nosotros no lo hacíamos. El hambre comenzó a doler. La comida se pudrió sin razón. El agua dulce se volvió salada de un día para otro. Algunos hombres bebieron del mar y no despertaron más. Otros decían que lo hacían porque el mar los llamaba. Y tal vez era cierto. Una noche, Soren desapareció. Nadie lo vio saltar, pero en la borda quedaron sus botas, y en la madera un rastro de humedad que aún no se secaba al amanecer. Nadie lloró, nadie pronunció su nombre. Solo el capitán en voz baja dijo: «Uno a uno volverán a él». Y tenía razón. El mar empezó a cambiar, no en la superficie, sino en el aire.
El olor a sal se volvió más dulce, casi metálico. A veces, cuando respirabas, sentías que tragabas agua. Los sueños se mezclaban con la vigilia. Los que dormían murmuraban el mismo canto, una melodía sin palabras. Uno de los hombres comenzó a escribirla sobre la cubierta con tiza, repitiendo los mismos símbolos una y otra vez, hasta que se le desgastaron los dedos. El capitán intentó detenerlo. Lo golpeó, lo encerró bajo cubierta. Pero al día siguiente, cuando lo buscamos, solo encontramos su camisa vacía, flotando sobre el agua. Entonces entendimos el precio. No era la muerte, era la memoria. El mar no se quedaba con nuestros cuerpos, se quedaba con nuestras mentes, con los recuerdos, con aquello que nos hacía hombres. Y lo hacía lentamente, gota a gota, como la marea que desgasta la piedra. Una mañana, el cocinero despertó sin saber su nombre. Me miró y me llamó padre. Otro, el más joven, me preguntó qué era el mar. Lloré al escucharlo. Yo, en cambio, recordaba demasiado. Cada detalle del ojo, del abismo, de la criatura blanca, de la sangre. Y ese recuerdo era mi condena. Cuanto más intentaba olvidarlo, más real se volvía. Pasaron los días, o los meses, no lo sé. El tiempo ya no existía. La niebla se fue disolviendo poco a poco, y un amanecer vimos tierra. No gritamos. Nadie se alegró. La costa era extraña, sin vegetación, sin color, cubierta de una capa delgada de sal. El capitán fue el primero en bajar. Sus piernas temblaban. Me miró una última vez antes de pisar la arena. El mar solo devuelve lo que quiere, dijo. Luego caminó hacia la orilla y siguió andando, como si no hubiera límite entre tierra y agua. Nunca volvió a emerger. Yo fui el último en abandonar el barco. El viento era tibio, pero el aire pesaba. El silencio de aquel lugar era igual al del abismo. En la arena encontré un trozo de madera grabado con un símbolo, un círculo y una línea en el centro. Era el mismo dibujo que Soren había trazado aquella noche. Desde entonces vivo aquí, en esta cabaña junto al puerto. Los hombres me llaman el viejo del silencio. Nadie cree mis historias, y mejor así. A veces pienso que quizás todo fue un sueño. Pero cuando el viento cambia y sopla desde el norte, puedo oírlo de nuevo. Ese canto lejano, esa nota grave que parece surgir desde el fondo del mundo. Y entonces recuerdo. El mar nunca olvida, no se lleva la vida. Se lleva el recuerdo de lo que fuiste y deja en su lugar algo que se parece a ti. Algo que sigue respirando, pero que ya no pertenece del todo a este mundo. Han pasado muchos inviernos desde entonces. Los hombres olvidaron mi historia, como el mar olvida las huellas de las olas en la arena. Los que escucharon alguna vez mi relato lo convirtieron en fábula. El viejo loco del puerto, el que habla con el agua. Pero hay noches en las que el viento cambia y el olor del norte regresa, y entonces todo vuelve a mí. El canto,
la sangre, las luces, el ojo bajo el hielo. Ahora soy viejo, y mis manos tiemblan cuando enciendo el fuego, pero sigo soñando con el abismo, y cada vez que despierto, el sueño tarda más en irse. Es como si el mar, paciente, esperara a que mi cuerpo se cansara lo suficiente para volver a buscarme. Por eso estoy aquí otra vez. No hay tripulación ni barco, solo una pequeña embarcación de pesca y mis recuerdos. Los tablones crujen bajo mis pies y el aire sabe a óxido y sal vieja. La costa ha cambiado. Donde antes había un puerto, solo quedan ruinas y piedras cubiertas de algas. El mar parece tranquilo, pero sé que no lo está. Su calma es la respiración del monstruo dormido. Al amanecer, el agua refleja un resplandor grisáceo. Me alejo de la costa sin mirar atrás. No tengo rumbo, pero el mar siempre recuerda el camino. Sé a dónde voy, aunque no pueda nombrarlo. El lugar donde todo empezó. El puerto de los silencios. La barca se desliza con suavidad, casi sin esfuerzo. No hay viento, pero avanza. Me pregunto si soy yo quien rema o si el mar me está llevando. A lo lejos, una bruma se alza del agua, la misma que vi aquella noche tantos años atrás, la misma que olía a hierro y a fuego. Llevo conmigo una lámpara de aceite y una bolsa de sal. No sé por qué. Tal vez porque los antiguos decían que el fuego y la sal son lo único que mantiene a raya a los muertos. Tal vez porque en el fondo no he venido a buscar nada, sino a ofrecerme. El mar se oscurece al caer la tarde. Ya no distingo dónde acaba el cielo. La lámpara proyecta una luz débil, dorada, que apenas alcanza la proa. El reflejo tiembla sobre el agua, y por un instante creo ver otro fuego bajo la superficie. Pequeño, azul, como un ojo que se abre y se cierra. Ya estoy aquí, susurro. El viento me responde con un silbido, como si una voz antigua suspirara mi nombre. La marea comienza a moverse. Ondas circulares, suaves al principio, después más firmes, más profundas. La barca gira lentamente sobre sí misma y entonces escucho el sonido. El mismo que creí olvidar. Un canto bajo, grave, que parece venir desde el fondo del mundo. No tiene palabras, pero las entiendo igual. No huyas, todo regresa. Abro la bolsa de sal y la arrojo al mar. Los granos caen como lluvia blanca sobre la superficie negra. Durante un instante, el agua chispea como si ardiera. Luego se apaga. El fuego en la lámpara parpadea, luchando contra el viento. En su luz temblorosa veo reflejadas las sombras de mis manos, arrugadas y torcidas, pero también otras sombras detrás, alargadas, danzando en el agua. No estoy solo. Las luces vuelven, verdes, azules, rojas. La ciudad bajo el mar ha despertado. Sus torres brillan como cristales y en el centro el mismo resplandor que me llamó tantos años atrás late otra vez. Me inclino sobre la borda. El agua está tibia, más tibia que el aire.
Y entonces la veo, la silueta blanca, inmensa, moviéndose lentamente bajo mí, la piel del monstruo, marcada por cicatrices antiguas. No hay miedo, solo un reconocimiento tranquilo. El hijo del mar muerto. Siento que algo dentro de mí responde, una especie de latido en el pecho, suave pero constante. El barco se inclina, como si algo lo empujara desde abajo. La lámpara cae al agua. Por un instante, el fuego flota, convertido en un pequeño sol que tiembla, y luego desaparece. Todo queda oscuro. Solo la sal sobre mis manos, brillando débilmente bajo la luz de la luna. Entonces lo comprendo. El mar no busca castigo ni venganza, solo equilibrio. Él da y toma, llama y espera, no destruye, transforma. Y yo he tardado toda una vida en entender que no era el cazador, sino la presa. La barca se detiene. Bajo la superficie, algo enorme se mueve, girando lentamente. El agua vibra, se eleva, y el reflejo de la luna se parte en 1000 pedazos. Siento que el corazón se me detiene por un segundo. Una mirada asciende desde la profundidad. El ojo, el mismo que vi cuando era joven. Pero esta vez no me observa con distancia, sino con una especie de ternura inmensa, triste, como la de un dios que por fin encuentra lo que había perdido. El mar ruge suavemente, y la bruma me envuelve. Todo se vuelve blanco otra vez. No hay dolor ni miedo, solo una sensación de regreso. El fuego y la sal se mezclan en el aire. El agua arde. Y yo dejo de distinguir si estoy respirando o soñando. Tal vez, en el fondo, nunca salí del mar. Tal vez todo esto no fue más que su modo de recordarme que nadie lo abandona del todo. Porque cuando el mar decide nombrarte, tu nombre ya no le pertenece al viento, sino a las olas. La noche es larga. El fuego crepita con la misma voz de siempre, pero su luz ya no calienta. Afuera, el viento del norte sopla entre las rendijas de la cabaña, trayendo consigo el olor del mar. Ese olor húmedo, antiguo, que nunca me abandona. Me siento frente a las brasas, con la mirada perdida, y pienso que quizá esta será la última noche en que el fuego me reconozca. Hace años que regresé de aquel viaje. Desde entonces no he vuelto a ver el océano de cerca, pero el mar, de algún modo, siempre me ha seguido. Lo escucho en los sueños, en el rumor de la lluvia, en el murmullo de las maderas al envejecer. A veces creo que vive dentro de mí, respirando en silencio, esperando el momento justo para reclamar lo que aún le pertenece. No sé si soy viejo o si solo he estado cansado demasiado tiempo. El cuerpo me duele menos que los recuerdos. Hay noches en que creo sentir bajo mi piel un pulso que no es el mío, un ritmo lento, profundo, como si el agua se moviera en mis venas. Frente a mí, el fuego chisporrotea. Cada destello me devuelve un rostro del pasado, el capitán Murier, con su mirada de hierro, Soren, el tuerto,
riendo antes de saltar. Baptiste, con las manos temblando, mientras escribía símbolos sobre la madera. Los hombres que el mar tomó uno por uno hasta dejarme solo. Todos regresan en el reflejo del fuego. Todos me miran como si esperaran que diga algo que nunca supe decir. Afueras, el viento arrecia. La puerta se mueve ligeramente y el mar golpea la costa con un rumor profundo. Me levanto con dificultad, tomo la lámpara y abro la puerta. La noche se extiende como un abismo. El cielo está cubierto de nubes bajas, pero a lo lejos se ve una claridad azul, débil, como una respiración. El mar está vivo esta noche. Camino hasta la orilla. La arena está húmeda, helada. Mis pasos dejan huellas que el agua borra de inmediato. Cada ola parece acercarse más, como si reconociera el ritmo de mi corazón. No hay luna, solo la oscuridad líquida. Pero al mirar bien, distingo luces bajo el agua, pequeñas, titilantes, verdes, azules, violetas. Se mueven en círculos, ascendiendo lentamente, igual que aquella noche. No me asusto, solo suspiro. Han venido por mí, murmuro. El aire es frío, pero dentro de mí hay una calma extraña. No la resignación del que muere, sino la certeza del que regresa. Recuerdo la primera vez que vi el ojo bajo el hielo. La misma sensación de estar siendo observado, pesado, recordado por algo que no necesita nombres para saber quién eres. Y pienso que tal vez el mar nunca quiso devorarnos. Solo quería que alguien lo mirara y recordara su forma. El viento sopla con fuerza. Las brasas del fuego en la cabaña se apagan detrás de mí. La oscuridad lo cubre todo. Solo queda la luz del mar. Camino hasta que el agua me alcanza los tobillos. Está tibia. Cada ola que me toca parece empujarme un poco más adentro, con la suavidad de una mano antigua. Pienso en Murie, en sus palabras, antes de desaparecer en la bruma. El mar solo devuelve lo que quiere. Y sonrío, porque ahora entiendo. El mar no me devuelve. Me llama. El agua me llega a las rodillas. Las luces se intensifican, girando bajo mis pies. Puedo ver el fondo moverse, respirando. Y entonces lo siento. Una vibración leve, un latido que sube desde las profundidades, el mismo que escuché aquella vez en la garganta del mundo. Cierro los ojos. Ya no distingo dónde termina mi cuerpo. Solo oigo el sonido del corazón del océano, mezclándose con el mío. Por un momento creo verlos. Los hombres de la espectra, caminando sobre el agua, rodeados de luz. No hablan, no sonríen, solo me observan en silencio, como guardianes de una puerta invisible. Y detrás de ellos, algo más grande, más antiguo. El hijo del mar muerto. Su sombra se extiende bajo mí, enorme, tranquila. Puedo sentir su respiración moviendo el agua. No hay miedo, solo respeto. El mar me envuelve. El salitre quema mis labios. El viento se apaga. Y el mundo entero se vuelve un murmullo. Antes de cerrar los ojos por última vez,
Miro hacia la costa. La cabaña está casi oculta por la niebla. Las brasas se han apagado del todo. El fuego ha cumplido su parte. La sal también. Doy un paso más. El agua me cubre hasta el pecho. El mar canta, no con palabras, sino con esa melodía sin fin que sólo los que han escuchado el abismo pueden reconocer. Una nota baja, inmensa, que vibra dentro de los huesos y en la memoria. Y entre las olas algo me susurra, con una voz que no pertenece al viento ni a los hombres. Ahora descansa, has devuelto lo que tomaste. El agua llega al rostro. El sabor de la sal me llena la boca. Abro los ojos bajo la superficie y allí está él. El ojo, gigante, inmóvil, sereno, me observa una última vez y en su reflejo veo mi propia silueta disolverse. No hay frontera entre mi cuerpo y el mar. Soy parte del mismo pulso. El silencio lo cubre todo. El mar me guarda. A veces, dicen los pescadores, cuando el viento sopla del norte, se oye un canto entre las olas. Una voz vieja, rota, que parece salir del fondo del hielo. Nadie sabe de dónde viene. Algunos dicen que es sólo el eco de las corrientes, otros que es el alma de un hombre que una vez desafió al océano y terminó convirtiéndose en su guardián. Yo prefiero creer otra cosa, que no fue una historia de horror ni de castigo, sino una historia de regreso. El mar, cansado de estar solo, llamó a uno de los suyos. Y esa noche, bajo la nieve, cuando el fuego se apagó y el viento trajo el olor de la sal, el cazador volvió al mar. Y el mar, finalmente, volvió a hablar.